खुरुमजरी येंबिरिबा पुनमपु शरचंद्र शर्मा इम्पैक्ट न्यूज की मनुंग ताराम नोक्सरी ngasi manung hona da khana gadori wafom ase tawdo wathok mayamudi lere du khwaidagi hena maru ori phse national highway singda changjaliba blockade se handokui wafom leitabunina masigi saitheng se leidiba praja sing misam praja sing da pidi banina ngasi gi khanaba se blockade ki phibam se amuk hana yengchalakpa aduga khara hena manung hanjana khanarakpagi tanjadune lokjagadori ba loirona ai guessing ai miyam saktak sage आई हेक येट इथंग थंग फंबिनी बसे निंथौजा लंचा सोशल एक्टिविस्ट ने ओजा लंचा बुताराम नोक्चरी अदुगा ओजा लंचा की ओय अदुगा गेस अहुम फंबिनी बसे के मरक फंबिनी बसेना ओक्रम जॉय अदुगा एग्जीक्यूटिव अखोगी मेंबर स्टेट बीजेपी यूनिट ने आई ओजा जॉय बुसु ताराम नोक्चरी अदुगा आई की येट हेक थंग फंबिनी जरी बसेना लेहाउ थाबम शरदचंद्र ने पॉलिटिकल एनालिस्ट ने आई तामु बुसु ताराम नोक्चरी नसिगी ngasigi khanane base ojalancha da as a social activist amoina yana mukanmensi ai ojadagi tajadingi madudi hujiksi sastra nakhoi kenoni student organization haibatai desham aduga aims anina nahan 16th of November se rally ma chalakanda BJP ki office amasung congress ki office singda memorandum molonena memorandum dubudi ai mathangi lakpa round da memorandum दुगी मरुइबा चार्टर ऑफ डिमांड सिंगदोय पुकचरके अदुगा हेना मस्त यामना अखोगी सिग्निफिकेंट होइबा अखोगी स्टेप हाइबा ताये मदुदी स्टेट सिबुदी कांग्रेस ना रूल तौरी एजिटी अदुगा बीजेपी सु स्वाइदा स्टेट मग पाइद्रगा सु सेंटर द पाइरि बनिना कारिगुंबा मरम खरादा रिस्पांसिबल लहोनिंबगी वाफम दुनी लाइब वाफम से अदुबु याना नाइना हंगजनिंग से blockade ki phibam se nga ki economic blockade la kanda nga ki hek akhoi ki yana na bangkin da sinba du natabada permanent solution ama khak student organization sing da fail to say the needs of the award dunia can be bra kaman can be ola pasita se na hojik khare na sensitive oi ba hai ba tare manipur se anambana young generation sina khare na sensitive oi ba dum tawi aduna अतई सिना हिंगीबा पुंसी रोल सिदा एडाप्ट तोक्सन गिबा सुसन गिबा हाइबा तारे अदुना हौजिक लैबा पोटसी मखोइना अखोइगी नहान आइसु हरफ ताजबदा लैरिबा ऑफिस अनि हाबिदि कांग्रेस की अरग बीजेपी की अनिगी ऑफिस अनि द चंगदना तौरिबसी तसें नमक अखोइगी सिदा मपी मपा ओइना लैरिबा not only अखोइगी कनोदा legislation अदुगा legislature द लैरिबा मीसिंगसि नत्तबिदा तसेंना symbolize तौरकांदा Manipur ki laidiba political parties singa sidagi khare hena sensitive oiba aruga hoji haibiribo state and center da pairiba body ani kakta madu khare hena sensitive oina issue se deal to bio haiba gi khongchat mali maram di ke gino haiba matam da mayam khandana yeng se hojik ta sena sangaba aikogi political history da aikoida laiba political attitude towards our own people aikogi miyam da laidiba aikogi political attitude ase mainland India da laiba political culture sigi extension oina tamna lakaduna hojikti aikogi political attitude suppose generation ama lerami yam serious oina manipur gi khandana khotna panminna ba even aikogi chingdagi natraga se muslimin isili naumiti pangal singdagi chief minister kya oidna khoji lakmin naram baduna suddenly ethnic divide ama la ibase ethnic divide ama la aba matung dadi kamai togebu ngasagi lairiba political parties singa sina amana amada election maya yoslakpagi haigadra madugi blame game da akoi tauba yanabagi mawong da tuminna election badona taubagi mahutta makoi bu mikap tho anaba awakening kanoma makoi da piba dona madugi potu lakpa male aduga tasena hoji manipur laiba anoba generation akoi gi political parties sing sida laiba se akoi na yamna laiba thiba se fame ne money ne power ne ahum sida khallaga political party de sangakpa mi gi masing na yamna handle lakpa haitare kano ama social worker natraga ai paisa khara pairaba ai kano khara contract oi tawdana paisa khara leijadana leita ga ai to vote le pani haiba yamna leiribe issues me am sida yamna sensitive oi ba aruga kano ama da polakpa nataba leibak sibu ta sengna khangaga polakpa nataba mi gi masing na yamsalakpa siu ma mayam sida madu sensitize tawna ba akhogi taw mali aduna hojik leiriba potsi ta sengna highway ma sukuina akoina laiba se highway kuire ngarang nahan gi wanate anum highway se every year tawna lemina highway proof
हाइबदी हाईवे से ngakthog highway proof oina highway se proof tawraga thamba aduna tasena madugi khongchetu machakpa ngamde adigi amana karigumba ngasi phawbada legislation namata law mata enact tawde legislature na id mase inhuman oiba aduga against humanity de labor pot ni haibagi pot amta tawde aduga hauji yam labor thiri base stock ta karigumba pot amta maru oina aikoi thau da wari essential commodities da wari nataga se fertilizer da wari hai basing se khara matam sang na stock tawduna leiram bataraga di hauji numit tara kunsi gi manung da ekta mayam se kahta dem wari ngai mar tu da currency gi demonetization gi pot am sulai adu laiba mayam issue mayam se karigumba aikona sensitive oiram bataraga di hojik Delhi na aikoi insensitive oi aikoi alienate tawi na haidi sumaina aikoi gi own mihut sing sina nataga aikoi gi luching ba sing sina aikoi gi miam gi awabada kara hena sensitive oi henjaning ba aduga insensitive attitude ase to akanda aikoi gi miam gi solution ase kamaina porakani ni yang biba ma mathau tai aduga loina na aina khanjabada maru aina khwadige na aikoi gi miam da watli ba insensitivity se natabida another kaino amana aikoi cultural intelligence oidaba ngasi maktada hauji aina laksari bese moirang dagi ne karigi lai haibada moirang da counter blockade ama haure moirang da counter blockade hauri se masi hoi moigi moirangi silinau singi matung ina di mo koi pen da badagi smai tawtana mayam su mikap tho an ba tawbani hai but adu otaga su awangom da economic blockade to matam da chura champu da po thaba thingni nataga madura thingbagi kongjang ama lak iba se tasena mak yamna masi yamna akoi na khandaningai oiba posak ama khangni maduda ai negotiate chacharu kanda chacharu raga lakchabani adu maramna kuki gi chilinau keso gi chilinau aduga mizo jrilai pol achura champur dagi paite gi jau gi wifi gi simte gi mayam du la akanda punna morangi chilinau gi apunba kege morang apunba luf kemal ga punna phamma kanda masi matung manau tawdana baitna appeal tawjabani aduga tawbiri ba UNC gi kangbu da so akoina appeal tawjari ba se yaiba makai issue dudi okay chumba lan ba du stakeholders mayam na famina batabani laptop mina batabani aduga blockade na tawiba posimadi it is very akogi miyam da yamna vulnerable oiba yamna kiningai oiba kaino amakhak ni mase yam toina tawi aduna akoina khangjabada assam da blockade tawbada assam gi akoi north east ki wena riba federation of commerce and industry gi report matungina per day da 2005 powder akogi 4.1 crores per day mange okay hojiki blockade to number blockade to manghan ba sorry aduna hojiki 4.1 ate 41 crore ado hojiki 80 crore mange hoji manipur gi matang la thamadam chahi mada manipur se every year 2000 crore gi mayada masi mange na takpiri okay adala sa thank you aduga ngasai hojiki mang bagi kari gi dusu khara amu matam phangagadi moda dusu khanna bagi room dumai laksagi oda thank you tamo charachamdaina swaida lakchaning base maruina hojik se aino hojik haijabaduni maduri desam amasung koigi aims apunba ireipak maheiroi sinpang lup haibani koigi kenoina parakana sangna parakana daw makoi singdo ji phori ba feeling se maroina BJP ki office ta tu thomjal ac yes congress ta thomjal mudubudi congress rule state ni aduga state ki mina suffer tawragadi madu state ngai ba koigi leingak tu da tainaba haiba aduga memorandum submit pu tawrasu any kind of complaint se dum lose to boy se hauna sane adubu BJP da laise ngasai national highway hairaga national highway protection se some part kharadi some part nataga partial kharadi masi center ki su role lei ka haibagi phibam du da lakra tamu sikari mali hauji satagi movement ama manipur da yam chawbale kano si lei hauji mangda lakjana haiba wafam jingji da kakninga yam da yaude hoi aikoina yam yengadori basi hauji mangda tariba issue singse adi yum mai sa agadi yum du kanana mai tharam bano kamdo bano du to bano natraga english ngang ge matam da grammar nei na ba khotpa mayam du yam da lairaga su khudak ki oiba pot amaga aikoi da mai sai base masi aikoi manipur kanmin nabam changi ko ji lai film si da aikoi madu gi background kari kai mayama sason wi phattaba khotaba ranti do sing sina election da mak uba ate udaba iban masa matu imung bawda hanna yang taba rajiti ko chen chelaga madai da ticket ki tan masi madu loin tamje hojik manipur dal leiriba politics ase political party na hojik lai basidi election matam jida rajniti dol sing chi leiyena khangbai wani hanadi rajniti dol sing chi kadai lege ji khangde ko aduna hojik satra gi movement adagi youth founding di satra ni heli manipur dadi ade maira pai bi gi movement mayam sin lakpa sida
one of the leading students body sing manungda desa mai si yawi desa ma loina na like minded organization amaga loina aim to si loina na BJP amasung Congress ki office sing da moina khali ba wakandu sason pairi ba Manipur amasung Delhi da pairi ba party ani da high ba ise it is must tawta ba ada moi ani du nati atai na sum yenga ga sum kuba kuda yeng di yaro atai so high ba party ani gak to madu na soina bot moi ani da makar kan em nate ba bot se moi ani da nate ba to dori se atai su to dori na atai party chu khara khomjin bagi tangai phada di ai masi leiba nei khajai ko ado ani du to di am phare hoji kidi ani sibu kari khalang ba di si eding na e ani si do si khali ba si party ani maksi matik chaba candidate leihra gana leihre nataba samoya da di ticket ki kari gi adu gi ada gi na to mutam da makoi si moi manungi inner party fight si to mutam da leipa ki kari gi amat udaba dong na to le party ani maksi hoji masi ui habi yaroi maram di yang bio madu oram ta gi satra sing na traga maira pai bi sing na khoi gi mapan thot ju moi na to rom dong na adu to de anu hojiti seng na haram da koi na cutting a job ai koi lai rajniti yam kali leipa ki wa khang de bi thak do leipa ki wa khang de rajniti yam kali rajniti je bot le pasi oinu ui mo aduna masi to de chumi aduna moi na kari memorandum pi ge ha di chapchang khang de to de bu hari ba blockade to ri ba economic blockade ai koi gi to ri ba do counter blockade to ri si dei da kaman dum thing de ge di khara khane rakhini ko jo hekta khudam dai be yaroi duga tawbadi blockade to ri ba sigi magi causal effect abam legani koi philosophy da ke yauna jini cause do kai noida Southern Hills district ki wapam jidagi lai aduna som the blockade to rogadi tit for tat ana to je masi blockade amsung counter blockade ani maksi di to tell masi di yam lali basi madi ai thamjani nge duna satra singna sarkar pairi ba party powerful party ani da hairaga kai do godage se masi khanana ba habi chummi ani loji thank you amo jajoi sai da lakchaning base maruina state ki subject state to rule tawriba party du gi wafam yes adu tongan bo wafam mani adu kham theng warak pa aduga tangdu leita ba unsi marelama common people singna phangak ba targadi center da pai riba sarkar si su ming dakpa makoi da su mogi pung chingjhalak pagi wakhalon phau koi sen khan bada si very natural haina khan de aduga hoji hoji blockade ki matang da maruina highway gi kari gi protection aduga plus highway sing se loina ba fit ohening bai tai matam pumbada adum basi gari chatpa yawa adagi karimta akai tu thon thaba yaba phium da thaman bagi wakhalon da maswai si state amasung center gi role do khanga kanda state tabudi congress le hore yare center da BJP na pan banina state BJP unit ki state ki maru ba BJP ki leader sing da tawrei ba haidi satra organization sing na khangal lai ba pire iba ingit haidi center da sumasi gi पालिब लीडर सिंह दा खंगनबम थुई हैबगी वाखल लोन से चुम्मी नत्रगा लाली हैबसे कमाइन थंबिनी aina nainari basi yamna nainari ba potre yamna chap chana ala da pa mi do khara phaido budong tawi yanam da koina fawu da basi economic blockade ai basi masi tawi aba pola karingu kanda koi se kudam moina koi gi economic blockade ai si singda natraga tamda road ka si thingjan na blockade ka si padu to idna masi ya ba pola is it constitutional is it legal hangi ba po si masi ain na ya da ba poda mane madu matama da ai koi Kerala da communist na ai koi gi sumba economic blockade si kau ru badagi nova ma ke sto ru badagi mada mang yu bisa me am du singam thoye na ta udagi supreme court ma du appeal ta udagi economic blockade I see it is illegal it is unconstitutional la to aduna madu sing do we ai madu tampak do we ai economic blockade road blockade it is illegal it is unconstitutional number 1 ado I wonder how you the economic blockade ka to si thawal du to wi koi kawa da du to wi
Kaisampa so I don't know. Luna Yadi Posia with the Padova Dowi. I know other Posia Padova Dowi, Madu Kudam, Tangdi, Yam Hong. Ada they am Sangalu, but some Denakali. Aduna Akogi, Hujik Live, Blockade Sigari, you know. Number one, as I can't be there, I am blockadist. Madam. Adediamu counter blockade Mulai. Blockade to the Budama, I neade, counter blockade, I neade. Madu Lona Yaba Port maternity, I neado Portamani. I neado opportunity. I go with Saturday. Try that. I go. I know, try the Ujik Say Karagi Sason to the Manipurging Unkai. And the Karigo Mother High Away, King Unkai, you often see Ryan Tia do what I. Ryan Tia away, so much that the social workers in the social organizations, sometimes it was insensitive. I will charge it. I need a way, but the mother Manipurgi lady before me. I was defeated in the election. Manipuri Maru organized me, I my Oklahoma, Borkan, and Honea. Madu Ainep, Manipuri, okay, you know, Solway and I. I know Tawin Taki de Borkaki there, the gate. Way Madaida, okay, Sokotorega, I do my uncle Konandomo, Namkai, I know Wonkalutana. Adi Adumba, social worker, my Amdon and Neta Saraga Hajilakba. Was it right to the Swede D? No way Varaga Levak Lutorum Bagambo, Blake Market on Bagambo. Haduna social worker Hiraga politics like Chiang Narkan, Levak Ning Basad. Lalu with the Orm Bagambo, assembly the family Nagre, a maming panning day. Moi Matona Kangi, Moi Katoba Kangi, Moi Hay sing by the Kangi. Akoi Manipuri Rahan to the Sangi of Portamani. Aduga Sigumba, Akogi Kari Haini, Adugumba social organization Mayam, the Yoram Magalevak Ning Masarga Lako Mayam, Maduna Mantri were Maduna ML or Quan the Kari Torquedo. Higher the Otona, Highway, Maming Bandra, Highway, Todomayam, Highway. Akoi live activity Highway. Nasigi Manipuri political tendency. Aduga Ai Samati Power the Natraga Adugumba, Akwigi, a home bombing Chetki, politics talked of a mini and I claimed away. I am so claimed away. Madu Karigumba, a government, the fire gram, Madukariguanda, Ojoina, Urant in Digator, Magala, the sea government and the central government. I booked over there. I adumina, Akwigi, Adum Makalgi, mini. I know. Hujiki lady blockade Amasung economic blockade si Maruina Horpong Kangi Aduga Masina blockade Amasung economic blockade the bigger the river Prajada Liba our impact live activity habitat on Tona live activity Aduga Tauriba Port Simak on Tona live activity I koi Hujik Tauriba Madam say Masi saying that's right the Yamkana at the Munder Buganda I could put a monas actually, Ganipurgi territorial integrity Haiduda. Swan Bayaba, damage the Bayaba, Port Ama, Nana Howie. Aduna I demasi Yasinaba Akoi Chome, I go Ziki Hariba, Nagai Kamuna Toriba, I count Amana Hijaga, sorry, I count Amana Toriba, blockade chair, government, the Awabi Piva. Andalon, where the idea opposition and Harpanina, Andalone, Yampamjay, Andalore support of your meaning. Adobo blockade of economic blockade of Prajada, Wahanba, Andalon, this someday. Mado Gamenda Wahanba, Andalolo, Henning, Prajada, Wahanbi motor. Aduna, Praja Wahanba, Taba, Gamenda, Molitoiba, Demansi, Prajada, Wahanba, Taba. Government Wahanba. Ako the Manipur live activity, ako social activists or organizing Toba and the Lonja. At a government the Wahan going to the Praja, the Wahan going to be. Siju Amani and allow it. It is quite unfortunate. I feel. Yes,
sarkar ki policy da ya bidragadi lan basim badang na protest to biyo yare andalon to biyo adubu prajada wana ba andalon di to basim te amak atopa man akoi ju hujiki lady ba force ya ning da so koi counter block akoi madu protest of the ai prajada wana ba koi sai imon ai bi ba adagi wa butu buti doina ba pare adu ai adu jo let me complete it nai na da da kara matam lo ta on dai adu ga koi nai no kan ga ban da ya amana sat long to sel ga lo sang jim le dai adu nai na karim kan den thien nei na je ga di time limit ten thien debate ka taw yin ngai ba yam aduna maram sina aina khale aina manipur assembly da ngai da private member resolution ma move tawraga manipur da ban blockade taw ba yadanu gi ka sai mo na sai hai gi ba in emn ma leite ja ran mani mo na ngi manipur da akoi ban blockade taw ba yana ba lo sem gra bani this is the first law made in manipur to bu ya na bo to no yadana ba lom sem gai gi ek tu mamin kawe ai ni se to bani gi kitang sem lo khamin to ga lo to fast over bani aruga model ji hima sandai lo bani bharat brasagi lairi state mayam si manung da sigum ba makan gi lo ban blockade economic blockade yaro hai lo se ai manipur na ta dei bharot lai ta bani ai jo board card ba dung chai manga di gap lai re ko anu mai na aina khanbada masi 2010 or 11 I 10 or 11 right the way ngane na khali event mayam thamani na ka re adu gadi ai koi block ban nataga blockade si yadi hergadi lone yadi hergadi manipur government gi ek lergadi it is the government because we enacted the law who will implement who will enforce the law. It is the government to implement law. Number one. Number two, Tauriba Tavukse Masina involved it involves the question of the law and order of the state. Law and order Nico Lakadushe. Law and order is under the state ki function, state ki responsibility. Once it was happened in UP. One Benarasi that he was happened to be the chief minister in UP. Madam Dugi, it would be early 1980. Akoi Buddha Singh Home Minister the Home Minister UP the mana I UP the CRP thousand any UP the law and order ngang high kanda. Madam Dugi Benarasi das na kung here. This Sadaji does not understand. State Chief Minister is responsible for the law and order of the state. And the gunmen, yes, I quoting the remark of this Benarsi Das. And this is the responsibility of the government. Madam, we enacted the law and it should be properly implemented or enforced. Aduga, see high dana BJP, I lanthon ning de, as I tambi the Equigi, but the Ajanta party show. National highways, I see. National highways, the national highways, I state in the same way of Korka Amaduna Amaneva. National highways, Sambakanda, Paisa, Tadani, Dutaduni, Highland, state highway, national highway law and order to the Masigi proposal Lamana Madu protect on the Highland, Aduga law and order maintained of the state Gamania Kali Adubo, Aina Kangbada, Akoi party is a party. I Congress only they hijing there to go to can I blame them there. Akoi Bharat Janata Party is Akoi Tim Mamana Akoi central government union minister Singda was the situation they apprised on over. Sakre, I am sure they will apprise the situation to the union ministry and central government, and I expect that and we will get the positive response. It is responsible to the government. Okay. The government the law and order in the government responsibility. Okay. Hujik se aina amuk hanjalak ko se ojalansa ngaktan amuk kanjara magai oja taung sarsan da chachage madudi nahan gi memorandum submit tarok ko si charter of demand si mai mapan ni yause adubu maruina BJP da submit tawrisiga aduga Congress da submit tawrisiga atai di loipak chap manai almost aduga BJP ki da tawriba khoi gi submission sida memorandum sida yawrisi ngasai gi maruina
instead of arguing that the National Highway 37 Imphal Jiribam Road policy was a part of Prime Minister's 100 days program, immediate steps be taken up to rebuild the road. If not, hand over the responsibility to the state government with adequate fund. Haibagi matang amakak palli. Madam the Prime Minister ki 100 days ki program da National Highway si 37 si masi chap chana maintain tawni haibagi jiri lambi ki da si kodam yawre da swai da Satra organization singna yam maru ba significant over charter of demand amagi manung masi chalak pasi madam sai ne khan bibra nataga masi haibam to ene khal matam du Satra gi organization haib ba kai do ba puna mak to adum moi ju citizen ni moi su samaj gi apa phatta adagi chumna gi education gi pot na tana lambi mana chali ba lambi do yada kan da ai Satra di khaw pa ga dum chunga chakan ha ba te ba moi loi hai ba tai Hojik aigoi civil society kaya na su tawi hojik khwaidagi sathiri si government na tawni kokani central government na hairami kolami loin toga TDC na numit tarek ni da lambi do sema gari chat ya hojik petrol gari gari loin mak lai se moi lambi semam da di yaroi dna aduna mai magi mathau dum tongnap tai amak tobatai madu satana haibadu gi chummi lali di kala su lali hairoi haigani hojik lai badi number 1 any national highway sing si अखोगी इंडिया की लेरिबा सरकार सिना मदुगी मोगी दायित्व लैरि चुमेबा अदु लेरिबा पोस्ट दे कोई मणिपुर की छिमना मनुंदा अखोगी युमदा अखोगी कोंदोंग सेमबनेबा मजेदा सेंटर न तवकनी हाइदना दम ngairga leibasidi मदुगी पोक अमा अखोगी कांग्रेस की लीडर्स ने हाइबदा सेंटर न तवदोंनी अखोगी न कनो तवदोंग नते अदगी हौजिक ब्लॉकेट खंगदे मखंगदे यूएनसी एबसे मसी एनएसीएन की अखोगी फ्रंटियर ऑर्गेनाइजेशन अमनी मरम मदुना यूएनसी ने तौरी थबक से अखोई मणिपुर की वांगद लेबनी मोई नागालैंड दसु लेबनी सिदा अखोई एक्शन लौरगा नागालैंड लोम दसु मोई तौनिबो तौबो याय अना यूएनसी वा हाइगर गदी मोई गुरु ओरिबा एनएसएन आईएम दा वा हाइगता हाइबताय मरम मदुना सेंट्रल गवर्नमेंट हाइगे तौनी गाबसदी लॉजिक ता मसिबो करी कौगेदा फेलासी कौवेबा फेलासी दी लॉजिक तो लानबा लॉजिक नि दिहार का लानबा दियार फॉरवर्ड मसी स्टेट गवर्नमेंट मागी कोंदोंदा मागी संगोइदा युमदा मजेदा सेंट्रल गवर्नमेंट ना तौगने ने सुम लेदी यारोय मु ततन हाय मसिमा याम चावना लानबा अदुगुंबा पॉलिटिकल मिसलीडिंग नेबा अदुना आई युमदा हुरान मम चंगे खलसी हुरान मदु फाददना पुलिस ता हाना चलगा हुरान मदु फाबियो चलदी पोट पुरे चकिनेबा अदु माइ तौना दिस प्रेजेंट गवर्नमेंट ऑफ मणिपुर मसिना मदुगी मेंटालिटी मोइदा लई मसे कवार्ड की मेंटालिटी पांग दबगी मेंटालिटी इन लवेबा मोयु तोहम तोपा नागा होइसनो कुकी होइसनो एनी मेटे होइसनो नेशनल हाईवे द ब्लॉकेट तौदना इकोनॉमिक ब्लॉकेट तौदना मियाम पुनमक से वाहली बसे मसी तुमनिबा मोय रिमेडी करिनो बाय मींस तौबता हाइजरिबा से आइनसु यादे अदि सुप्रीम कोर्ट हाइग्रे कोर्ट लोइन तौरे मजेदा यूएनसी ने मपु लोइन सादना मकोय चिंग तेलंगागी लंगद सुम थुना लेदि यारोय मोजु केनुम तौतायबा यस द क्वेश्चन ऑफ district people wafam dudi chapter mo intam ji maram kuju to ha hojik laiba effects laiba se masi hana akoi control to bum changi haijari ba natragadi lambi som thinga kanda district si piba chumba gaina constitution ga phaktana madagi ka tawduna itihas nei na leibi yarwa ba hojik mang na tari jan tokte masi tawba ngam da sarkar se ngamdraga na sengna ngamdre haina habiro ba marai tawjaragani adagi अदुगा येंगसी हाइरे गायना तौदुद असोमदि कमाय तौरी बीजेपी की सेंट्रल गवर्नमेंट ने येंगसी अखोगी स्टेट की लेरिबा कांगू सिंगिना पीरिब इंडिकेशन दसु खांगोनी अदुना द फेल गवर्नमेंट द फेल अखोगी स्टेट अमा ओइननाबा बी अखोगी इबोबी सरकार से मसी ओइ मदु येंगनेबा ओइ मदु ओइला कांदा हायें कांग्रेस गवर्नमेंट से लेरे हाइना बीजेपी की पॉलिटिकल गेन अमा लौबगी कुदोंग चाबा लेते नसु अखोई खंदेबा लेनेबा अदुना बीजेपी जो कर सिंसियर हो बताए बीजेपी यदि स्टेट की नते को सेंटर लेरिबा कोई एनडीए गवर्नमेंट से अदुना अखोई की लेरिबा मणिपुर की गवर्नमेंट सिना हौजिक मसागी मांग तारिबदो मदु हाना कंट्रोल तोबमली चंगी लोइनना सेंटर की मतेंग जो लौनना बाहाइबदी याय हाइजरिबो ओके थैंक यू टॉम थैंक यू जलनचा मरोने हुजिक से जैसा कि permanent solution to the economic blockade ni maruine even counter blockade khangde economic blockade khangde blockade ki saklon singsi tampaktana counter blockade he lakpa adagi chingdana blockade he lakpa masigi post singsi permanent solution ama memorandum do su yauri
masigi post permanent solution se purap pambaduni in case state government will moida yamna ngasagi yam bol oi step ama aduga true political will ama lerba and plus with the help of center masigi permanent solution se putokpo yani natraga yaroi kari pokum thambilingi tasena haiba taragadi ngasai BJP gi lakpi ba ahalna su thambigre hojiki yam sena haiba taraganda haijera kanda hojiki law ma enact tawdana laire ha okay lure iba posi kaino haibu state functionary oina lairiba mi singdugi manungda okay madubu khangba khangda bachu wafam mamani aduga ngasai gi question dura koina lakchara kanda BJP state unit koina pisan ba the 100 days ki program ama laiba haisi Manipur da thousands of center gi akoi gi kahta paisa mayam la e paisa mayam haidare monitoring tawda gi mapam marang khangdana loisale then recently state minister mayam ama center de leptana laki laiba mayam sida leiriba thangnariba issue sing asida prioritize tor kanda mata da nainada da thaira kanda loma lay di haira kanda economic blockade tor about da hoji tumin na lay kanda akoi ge matai manau khanara kanda namai sa kanda hairoi habi phibam da hojik ta sengna akoi na leibi taragadi why should angang singna mairoi singna hairisi madu laitaragadi lairamba taragadi focus toga tobiu haiba focus ada du mali adaga amana 100 days ki program hojiki Prime Minister gi 100 days ki kano da masi solution ba habi chumi ta mona habi do state na to they have the fact ni but initiation kitang center da gi indication na ma pira agadi mo kitang ju move to gadra habi wa fam mal lai adu hauji habi riba permanent solution gi matang du di yam se na habi ta ga da permanent solution to se habi ta ga di state or center gi wa na tre masidi Manipur da lai riba community mayam sigi sentiment se community amana work to da atopa community am da ta sokani maram the sentiment sing am delicate oi aduna tarau gi question la ko matam da so thena yaning de khoibu gi case ta maring na yaning de yam delicate oi ba pot am khakni na aina hauji moirang da so haijara me ba kari gumba Manipur gi problem se kari gumba solve to ngam ta gadi mase atopa state sing da atopa region sing de apply to ba ya yam seng na har kan da hauji la chade hill style be chilinau sing gi sentimental lady ba pot ase matang kuina makhoi gi leiba kama natraga makhoi gi khullama masana ngakchaba ngamda ba natraga suppress tor padgi oramba yai natraga hojik blockade toriba kambuna taliba sisu makhoi gi leijaba traditional oiba boundary ma sokhi ga mi pai ba su oramba yai aikoina madugi cultural intelligence haidana makhoi na fauriba sentiment sing ado aikoina diplomatically fazna khangau dragadi ngaki oiba ngasai aina legislation gi natraga law gi haijabaduri ate gi nate blockade haibasidi for all time masidi tawduba phai masi haibagi wani aduga permanent solution nama sigumba akogi political akogi law da sumana haine akoi administrative convenience adudu mayam haima tudi ai thajajade aduna tasena akoi sida leisi kaino haiba matamda permanent solution ama tawse haiba taragadi akoi gi diam chamna ai saradiam chamama da so hajabeduni Manipur gi assembly se bicameral or kanda upper house sama lera kanda house of the ethnic representatives lakri bawbati masi ngamoi mandi it's an every ethnic group ki sentiment adukti matik akoi honorable mayam phambiri masi taseng na khangbirang wani kyam delicate oge se aduna hojik yengbiu tawriba mayam sida masi akoi permanent solution akoi pi se haiba taragadi then for all time to se haiba taragadi makhoi na pami ethnic aspirations and the sentiment mayam se khangdong na gidamta joint sitting ama changi madunia koina thank you janga cha haidi maruina hujik si solo asai issue aduga problem sing je maruina ethnic division sin maram ore kanda thoklopagi chang si yam wangkhale haibani aduga akhoi gi masigi feeling se khan bada oja joi yam kuina political kanosta lakmi leramni aina oja joi thamjani tentang na di thambi tare matam loisan grabni oramdi ojan ihan akhoi khara khwai dagi oldest political अखोगी लीडर हाइते मणिपुर की ओइना सिगी कनोस वाखल लोन से पुजरकपदा इशू सिंग लेरिबो प्रॉब्लम सिंग से इथनिक डिवीजन सिन मरम ओरकांदा यामने हेन मल्टीप्लाई तौरे अदुना इथनिक डिवीजन से कंट्रोल तौबो म चंगनी हाइब चंगनी नत्रगा चंगोय हाइबस्ता करी मोट थंबिरिंगी तंतंग यामना चुम्मनी इबोना तमिजे सिगी वाफम से याम चुम्मे अदुगा वाफम जे मणिपुर असेंबली ऐसी कइनो खंगे दी then the person who is interested to know this assembly, they must gone through the proceeding of the house. House ka kari iri proceeding ane ke do kang batai. Aduna ibon of the harib si ai cham ang sam semen kangi and this matter was raised by me
and the resolution was passed. I legislative council is same ge har gadi kachu laite lady ba house the lady ba house na wari mama laura kanda madu akoi government the tharaga same ba ya. As far as I know, Manipur Assembly passed at least twice or thrice and a resolution passed over and one of the resolution was initiated by me actually, and I can't remember the exact date. And I know Siam Simbaponi Amana democracy. What is democracy? What is the parliamentary representative system of democracy? It is in the parliamentary system of democracy, the parliament or assembly mirror the hope, aspiration, expectation of the people. Ibona say, tapi gitu ni. Sapmana na endorse sawi. Madugi pick palay apik pa state roy ba kam jamba. Ma magi aspiration, expectation mayam the express to bangam dabse. It is one of the reason ni aduga maduni multiply to ise amma. Ani sebada ibona permanent solution na ito. Permanent solution is ban Blockade lo na yati. Sambidan yati. Any protest that we are adubu Sambidan yada batabuk tordi madu akoi Sambidan tu gaim ne kandare. Yes, it must be enforced. The law must be properly enforced. Okay, thank you. Kudak kyo ba solution naman di sangi ko. Permanent solution na aduga ai angkor samit tamning bana ibona sa hairi ba mase akoi ju pawi. Akoi ju pawi mase. Si pawi am sang paw lai adu ai nahanju ai masigum ji khanam je kaya yagan de nan jai ai madu akoi gi ai party da di hire bani ai koi legislative council ma same nanda ba handigi lai ba election je mase the election gi kari hai manifesto da hapsi adu ga sai am na nimit samagi manung da loisan ga hire ga loisan da ba je ai on the election manifesto is the constitution of the party. If party got the majority and in ruling. Okay, I think aduna masi asway bisi seng na hajage masi asway bi maram di ai koi gi ngasai imo sara na hairi bisi da ai na khidang music se tawudi bathangi khana bada madugi ai khana nabagi ai aduna si government jigi initiative wa thane ba pijage aduga time constraint ne ta sengbudi yang anghaning ba aduga adu ai haije adu kan tamje semana matam du kre am sang na to ai mathangi sinjarage odalancha adu waja jo aduga tamu sara chandra ngasi khana ne ba impact ni man hon da matam chan lakpi ba aduga views me ama share to gi damukta ai aroibada punama poi amuk kana thagachari ngasi gi damukta di impact news gi manung huna matang sa lo than tanja yo le adubu lamdam se thokliwa thokdo ga thok kya gi marik simba report sing gi damak impact news meng ta duna lebiyo